Tus tag nrho na, yawg me nyuam ntawm no na, ib xyoos ntau xwb na, hais txog dab uas kho tsheb cav ces kuj yuav luag npaum yus na. Tseem me me ais xwb tsis keej tas tas na. Muab tus ntsia ko tso lub tais. Qhib tau tus ntsia no tiag tiag. Nco ntsoov hais tias txhua txhua tus ntsia thaum qhib mus sab laug, tus ko ob phab tes, ua zoo zam koj poob tog thiab na. Tsis ngaij no na. No tuaj nyob kawm kho tsheb no, hnub ib kuv muab yawg thaij tso tim tod, tim tod tseem muab kuv npees thiab, yawg hnav ris, yawg tsis hnav ris pom tus qau. Yawg no tso yaum ris tas li na, yawg no, twb yog tso yus tsis tau paub hle ris, tso yaum ris tab sis kho tsheb nrov rig na yawg no. Yawg no lub npe hu ua Keej no na, tsis nyob lub npe Keej oi, ya npau mas. Tuav ob phab tes tuav, tsuag tsuag, tsuag tsuag twb yog laib lawm. Qhib tus ko tag yog qhib tus sab nram hav yog thiab. Qhib tsuag tsuag. Yus mas yus tseem siv ob phab tes os, yawg mas yawg phim ib phab tes tag, yawg tseem txawj tshaj yus. Yawg kiv ib phab tes, yus kiv ob phab tes os. Tsuag tsuag twb yog plam lawm, nyaj plam lawm, plam lawm es ua tes mus rho tus ntsia es muab ntsia pom tag laib lawm. Laib lawm, laib lawm os. Muab tus ntsia thau tawm. Laib lawm, laib lawm, laib lawm, laib lawm, thau tawm. Pov puag tod tod. Pov ntawm ko twb tsis pawv. Hle tus tshiab ko, tus tshiab ko. Tus no lawm, tus no lawm, tus no lawm. Tus ko, hle tsuag tsuag lawm. Yawg no yawg tsis tshua nyiam noj mov yom, yawg noj nqaij ntau, yawg no rau mov ke ntawd ces nqaij xeeb xub nqig, yawg xav nqaij, nqaij tag tsis noj mov. Yawg noj nqaij noj nqaij xwb tab sis yawg no tau peb hlis no ib nyuag yuag zog yom, ob hnub li ib mas rog dua no. Tsis tau laib, tsis tau qhib laib pom, qhib ntxiv os. Tsis tau tag cov kiaus ne, qhib ntxiv, qhib ntxiv na. Kiv li ko no. Tom ntej no loj mas ntshe tseem keej tshaj kuv, ntshe neeg tseem yuav tuaj kho tsheb thiab lub qhab tseem coob tshaj kuv lawm. Cov neeg txawj tsheb mas yeej txawj thaum me me no mus na, txog thaum 15 xyoo ces keej heev na. Ua hauv nab loj xaj lawv xaj npluj hnub tuag nthi. Cov no yog cov loib tas tas. Thaum qhib los yawg kuj txawj, ho thaum kaw los yawg kuj txawj thiab na. Qhib tsuag, qhib tsuag, qhib tsuag, twb laib lawm. Tsuag tsuag wb yuav pauv sab qhaj sab hauv ko, pauv qhaj tau ces thiaj tau nyiaj mus yuav qhob noom noj. Tsuag, lub tsheb cav no yog lub tsheb cav Lifan ne yom. Cov Lifan ne ib lub 8 lab tawm muaj muaj zog thiab noj roj me me ntawd na. Cov no khiav ceev kawg cov no. Pov kiag lub tais no. Qhib tus tshiab toj. Tus dab tsi koj puas pom tus nyob no? Tus no lawm. Tus no ne. Tshuav tus no. Tshuav tus ko. Qhib tsuag. Ua keej tiag tiag no, tsis ngaij na. Twb yog tso zis twb tsis tau paub tuav qau na, yog tso zis hauv ris thiab na. Ib hnub no mas pauv txog 10 tawm lub ris 20 lub ris yom. Twb paub los khwv nyiaj no na, tsim nyog mas yuav tau muab nyiaj rau yuav qhob noom noj na. Noj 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 qhob noom kaum dam tas li ntag na. Keej kawg na, no npe hu ua Keej Laus no na. Peb nyiam nyiam ces peb muab hu ua Keej Laus tab sis lub npe tiag tiag ces hu ua yawg Keej. Loib tas no kho tsheb nrov rig. Tej yam ntswj li no ces tseem laib, ho tej yam ua tawv tawv ua nyuaj nyuaj no yuav yog yus qhia, yeej yuav siab ntev qhia zog me ntsis yom. Yeej yog cov nyiam thiab, yog no mas thaum tseem me yog no mas tuaj nrog kuv nyob mas xa tej taub ntswg tej ntsej muag tej ko taw tej qau ve mas los roj dub tas li. Hais yawg los yawg yeej tsis quav ntsej yus, hais yawg ntau mas yawg tseem nthe yus xwb thiab. Tsuag tsuag rau rau siab mas, rau rau siab hle tus ntsia ko. Plam lawm, ua tej mus lauj los. Laib lawm, ua yuj, poob sab hauv lawm, lauj. Poob sab hauv lawm. Ua nyob saum no ne, ntawm koj ne. Kuv sab tes loj loj nws nkag tsis laib, koj sab tes me nkag laib thiaj laib, muab kiag, muab kom laib nyob hauv no ne, hauv no. Kom muab, kom muab. Nkag mus cia tom koj. Yog li ntawd kuv coj ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los saib tus me nyuam kho tsheb li no xwb na, lwm zaus peb mam saib dua na.